Kardom, Kaira Timungpi lapen kadokave aphan sitame kardom. Lasi pini avideo abang sitame non chethan nangji abang ke lake, mane kachethang klong, non chethang klong alam si itum chethan nangpo. Kaira Timungpi abang hedi non ka-famous nai Karbi Anglong along sitame atum chinipo, doctor pen besi gide prang. 2019 ba 2019 aningkan pen pusitame science mate doctor si kacharli ning hanglo. Bidi, mo sitame itum non dak doctor pu main root cause itum dak chiniji mane, si non dak Kaira Timung sitame nanglang tahai ne video sitame. Lasi nangning oi nangne laso video abang ke, mane ne isi nanghan, nanglang sil patali, jat patali nang video sitame ne support dun. Bonsitame ne dak support sun dak abang non ne kethan abang ke dak educational purpose damji, labang ke isi a-point lo, lasi nangning oi damji alam mai kali dak abang ke. Lasi, this video is just only for educational purpose only. Lasi dak heno abang mathang nelo, dak just isi chobojai, lapen ke isi entertainment purpose only pusi dak sitame ne than nangpo. Lasi non dak mainly sitame dak abang ke isi ke important nai alam lo, itum dan dak abang chethan nang sina. Lapen non itum dak abang la actress mane non video kimi ne klang sitame hit udi nangtum sitame chinipo. Rasi theklong milote, neram thi thekthe. Chinipo. Lasi non dak Kaira Timungpi aphan pusitame ne support dunvek pusitame isi mai pu deme lalo. Alang first sitame isi science pusi ani hanglo. Bonsitame laso alang doctor si nihang pusi pulo. Bonsitame doctor nihang pusitame alang abang ke isi astronomy alam sitame than ronglo. Bonsitame astronomy alam than pu ne chini pusitame alang aphan chepakeng pu ma bor-i ponpo doctor ahin alang nihang up si, mane bor-i ponpo bon pusi ne sitame hosot sitame alang aphan sitame bisas unlo. Mainly point mane dak than ne mai mane doctor. Lasi doctor kosonsi kecheplanglo, doctor kosonsi kemanpo, lasi koson angdeng ansi itum keklem si doctor keman unpo. Jo lasi lahai an sitame sop angton sitame ne dak Kaira Timungpi aphan sitame sop video sitame ne than lapo lapen nangtum an sitame nanglangnon, mane doctor kosonsi mane itum kecheplang nangji ma un-e ma doctor anihang atum sitame. Lasi non dak sitame angton isi details pen than lapo. Bonsitame la than thepram sitame ne non dak video abang pathi hoi bonsitame ekta point mane pudam abang lalo, isi a-point. Lasi non ne keroch patali, jat patali, isi a-point mane pudamji. The Times of India pu arjulong tahai po, nangtum an sitame ma arjulongle tahai po. The Times of India, dak India along news kethenei lo, si The Times of India news along sitame dak sitame toklo, laso apot abang itum sitame chini sitame so non la Kaira Timungpi sitame shooting bom apini pen sitame dak related pen sitame dolo. Laso related donglo, minor cannot be film heroines. Mane arta kekom hek osomar atum, arloso atum abang ke mane isi minor abang ke ladak film ma heroine along mane shooting longle sitame dak sitame pu bonsitame dak isi state to state constituency dak kelar jai sap sap sitame lo. Minor cannot be film heroine, play up. Dak sitame toklo, girls under 18 years of age susceptible to wrong influence and wrong decisions in the Madras High Court has said. Lasi Madras High Court atum abang ke laso apot sitame alangtum implement detlo mane ke minor girls mane arta kekom 18 years pen kekom sitame latum an abang ke mane isi lason video sitame selam longle pen alang sitame 18 ta plus tahai lo, ma 18 sitame kom tahai lo. Latum sitame exactly arta pen bon chini un-e, bonsitame exactly daba ko-ansi kemek heno ma sitame dak sitame mane isi kethan do, lasi heso court chom sep tok jongsi labang isi 18 aber pute labang chini nangpo, bonsi 18 plus sitame isi kenangsot alo lo labang isi mane isi prohibited pusi pulo, prohibited mane itum an sitame chinipo mane ke itum klem longle jat ahormu sitame lasonsi tokdom te di lasi lalo. Lasi isi labang ke klem longle si dak High Court along Madras along sitame implement lo, lasi sitame dak itum chechini nangpo laso court abang itum mane isi mesen atovar abang kali pusi pudamlo. Lasi mainly nang jongsi doctor nihang tel hai abang ke use nang dak po jongsi only one focus, one si focus nangpo lasi nang pinan si ne help dunji si nangtum an sitame chini nangpo, chini atum an sitame ladak mane doctor kosonsi keman man ma sitame. Doctor cheplang abang itum kaike sitame majok nang chimilo matric pen pass nangpo lasi matric pass det lote itum college dun nangpo, college dundet pen lote kopilo dak klem nangpo ke mon, college dundet pen lo step ke-en cheng nangji doctor cheman a-step si dampo lasi doctor chepamanji step abang itum first kedam abang ke MBBS belo. Lasi MBBS course mate nangtum chinipo MBBS course lake MBBS a full form lake Bachelor of Medicines, Bachelor of Surgery. Belo laso course chepatangdet si itum mane dam thupo ko ne MBBS degree tang-et lote dak 6 month internship en nangji. 6 month an MBBS tang-et pen te 6 month an internship en nangji, la 6 month internship en tangdetlo pulote isi license an ko practice thu nangpo, la 6 month internship tang-et lote dak ko license an ko mane legal medicine license cheba proof an sitame license no konat no pidem te ke dak pen te lalo Medical Councils of India pudun si dak license chepalong an sitame ako charli thu nangpo, Medical Councils of India pu. So Medical Councils of India patang nangpo, ladet pen lote dak respective state medical council pen po. Ladak me pini a-license, legal license, haihui longlap nang doctor klem unlo pu la-ansi daksi i-proof si nang la-ansi doctor sitame klem unji. Lasi la-an chepaduk ni la-an chot kali, non sitame short sitame than phrui phrui lo, bonsitame mainly abangke la-ansi doctor ahin charli damte nang research kori non, kitap nang mo koson doctor cheplang nangji ma, lapen ke kosonsi che-upgrade nangji ma, ladak human cells along kosonsi do ma body, lapen ke dak pini itum along wall, human cells, human organs, human brains, human stomach, tho kaprek kaprek sitame dak mane kecharli nang dopiklang, nerve system, the brain nerve system, lahai sitame nang kaprek kaprek sitame charli nang dopiklang dak science pute. Lasi non science atum dak kecharli, science along kecharli tam nangji pulote doctor cheplang pute dak a-step dopiklang, lasi nang la-an chepaduk pute nang one day ke doctor sitame nang man unji. Lasi doctor chemanji pute dak a-step abang lalo, lasi first target abangke dak kelutdun chenglo ke MBBS. Bonsitame MBBS lutdunde aphrang sitame dak itum degree chepass nanglang, degree pass det pulote dak a-course sitame charli ponbom, charju ponbom, research kori ponbom, lasonsi mane chebor-i pon nangji. Non ke lake aphrang kedunya che lake mesen pu atovar lo, bonsitame non kelang nam tem te lake aphrang damji atovar abang kalidetlo. Laso atovar abangke ladak ke isi ko-an lo, majok sitame pulo mati di, arta dopiklo pinso abangke, mane ekdom kesar thektiklo pusi pulo dak ke. Bonsitame society abang nangpuveklo ke, lasi labang che-accept nangpo, lasi laso abang chokche, lasi choklo he, a-video abang abang choklo, a-scene choklo, bonsitame at least hala last part abangke dak intimate a-part abangke bonai desi me, athe dak abangke isi mane minor girls pen sitame so point sitame dampo ne abang pulo mati di, Maharashtra along kipudam High Court along sitame minor girls atum ke bonai longle sitame, lason atengsi so aron abang damjui pulosi. Laso point abangke isi BMD dampo, bonsitame dak laso apot abangke pakom nangpo, non chokchedetlo pusitame laso apot abang mindset abang che-upgrade nang dopiklang. Lasi mindset la-an che-upgrade detsi doctor pu ahormu abangke kelutdam nang dopiklang, si dingpik an lasi. Non sitame ne than jaijai lo, bonsitame ne than pame kai sitame non dak abangke isi ne video, dak ne video channel abangke dak isi doctor ahin pu ke kali, bonsitame kethan damlo, isi chini nang pusi, lasi isi doctor chemanji te lalo reels keselam to, reels keselam nang, bonsitame reels keselam pen sitame isi doctor ahin charli damte methusen ni, bonsitame non son nana ne heroine kedun tap no video selamdun, ekdom pura aber kachilut hulok lo, lason abang chokchelo si. Jongsi ahokpet aning hangvek pute labang charli nangpo science. Science kecharli aron abang lalo, mansi isi ingthirvet ajar-et pen isi modern life si dam nangji, la-ansi science pu ke success unji. Jongsi modern life jongsi lutle te lake science ke success masi un-elo pusi pudamlo. Lapen ke non ne than dam sitame ma astronomy alam sitame than dam, dak space to, lapen engineering alam, space technologies, lahai mane futuristic lahai pini bosot simin dak ne video along sitame than dam neke la mane doctor along sitame romde pon sitame mainly ben lalo dak doctor sitame mane explain nangkoklo, Karbi atum sitame buji nang chini nang pusi mane lahai pen ke pa influence nangnelo kaprek atum aphan sitame, lasi laso video ma ko mane nang science te science si bor-i vang pusi ning thelo, lasi a video sitame pading un-elo, a video sitame ne pini last lo, Karan Timungpi an bolai dun ke lasi non sitame puthulo, laso video ke education purpose only, lasi nangning ke-oi nangne laso a video ke hate patali jat patali support dun bonsitame isi abangke mane chini nangji, mane kosonlo, dak itum education system along abangke itum upgrade nang dopiklang pusi pudamlo. Lasi pini a video abang la-an helo, majok atum sitame aning oi pin men isi dak knowledge longlo pu comment sitame nangpidun tame, lasi ne sitame chinipo jongsi nangtum knowledge longlo pute lasi pini video la-an helo, mo kaprek video angko chetongthunang. Kardom.